Kahun sku Kututayan mrkyas lgu 紀錄片 ega 導演 qali Sayun Simu, niya qlayun psrhun qutu 原住民族 qutu ega pqbaqan, musa maki spat byacing musa ta'aring da. Ana ga kinqtwa nquy qbaqan nanu pcwagun ga, ana ga yaya maki sku qalang Tayan ga hoyay mwas tes qani pbiru usan qa mqba. Itnana phoyaw nquy zinzay nquy Tatayan magan nqu ega qani ga, nyu nya aki kahun tes qani thoyay maki Tayan magan nqu ega pinqyu nqu pinqyuan nanak. Ktay ta. Magan nqu hurimu nquy ega qani ga, wan nya galun piyux nqu qnabu kahun sku suru bsilung, hiya ga Atayan qutu 導演 Sayun Simu. Qwayan bsyaq wan nya kahun sku pnhqnyan magan ega qani lga, nyu nya baqun maki sku pincogan nqu ega qani ga, ini kpyux nqu ita Tayan. Ana ga ini ptnaq nqu knita Tayan ka kmukan. Qwayan lga nyu nya mklung lga, maki sku qutux kawas qani ga, nyu nya psrhux qutu 原住民 ega nqu pqbaqan. Mwat nqu Tayan qani ga ini byaq pila, kahun sku tes qani ga aki nya pphoyaw nqu lhani maki sku pincogan nqu ega qani. 那我覺得這個電影學院的成立，不只是說要讓我們原住民族人開始實踐什麼是說自己的故事之外，那我覺得在這當中，我們也可以成為彼此團隊的工作人員之一，那互相的幫助。 那那樣互相幫助，凝聚那樣的共識，那其實也是回到我們很多族群的核心，就是共作共享嘛。 Nanu kahun sku pqbaqan nquy teribi qani ga musa htu gikas ngu ngayun, qsahuy nya maki sku tesuru nquy teribi ga musa mglung kblay nqu ega, nanu snsi ga loka balay pncogan nya nyu pcbaq. Nanu saha ga maki sku pqbaqan 部落共學與共享, musa nha p'aras nqu kwaraku snsi ru seto, musa nha baqun nquy gaga knxan na Tayal. 我們常常在外面會跟一些非原住民的專業的朋友一起來拍片啦，或是我們成為彼此的工作夥伴。可是有些非原民的朋友可能不太理解原住民的文化的時候，思想上就會有落差。這個有點打破，就是說業師都是一直在教東西，但事實上業師來到部落，他們也要學習部落的東西， 還有學員們也要學習在地的文化，這個其實學習是雙向的。 Kahun sku pqbaqan, yat nanak kahun sku pncogan, ini ga lhnyun nquy qnita qani. Aki nqu loka balay, syang balay indungan nquy cinhiyan nquy ita Tayan. Nanu siki ita Tayan mwat mqbaq, ana qtwa qu pqbaqun ru pncogan su ga, ana ga qalang nquy qnering na hoyay mwas sku pqbaqan qani, mqbaq kahun sku ega qani ga, aki maki sku snsi nquy pcbaq, musa bhoyaw thoyay pinqyu nquy pinqyuan nquy ita Tayal. Yukan Kmayal.